Ende sian si Daud, Adonai do panondangiku dohot hatu auku, tung ise mahabiaraku. Adonai do partano batuan ningoluku, tung mida ise ma au biahaton. Molo tunggo aka pagjahat mangarongrong au, naing mangan hon sigutku. Aka sisosak au, dohot aka musukku. Agawe magtinggangan do nasida, jala maragean. Nang pe maghoron-horon parangan akan namanukku mau, dang dihabiari rohaku. Nang pe hehe parmusuon do pakau, sai pos do rohaku disi. Sada do naung hupangido ron sian Adonai, sai ido hulului, naing mia nau di bagasan joro ni Adonai saleling mangolu au, paida-ida hinadenggan ni Adonai, dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joro nai. Ai dion dingi do au di bagasan undung-undung na di ari hinamago, di tabudio do au di paktabunian ni undung-undung na, tu dolok paktano batuan do au di panakok. Asa magdiga uluk kumida musukku, akan na humaliang au, jadi pelehonok kuma di bagasan undung-undung nai, aka pelean puji-pujian, magade ma au, huhut mamalu paghinaluan mamuji Adonai. Sai tangihon ma sawaku ali Adonai, walau jauh-jauh au, sai asima rohamida au, jala alusi au. Ina rohaku do mandokho, lului hamu ma buhiku, atong bohim ma na hulului ale Adonai. Unang tung tabunihon bohim maradopon nau, unang tung tulak na posom di bagasan rimasmu, matua hodo pangurupikku, unang tung abolokon nau, jala unang tadikon nau, ala debata ni hatu auku. Ainunga ditadikon damang dohot daina ngau, alai dijakon Adonai do au. Sai podaron matu au dalammu ale Adonai, jala togu au di dalam hati goran ala niyaka aloku. Unang tung pasada guru harohani aka musuku, ai hehe do pakau, akasi tidangi pagabus, jala dibuason hajahaton. Aut unang hu hapau sai paida-idaku sogot hinadinggan ni Adonai di tano hangoluanon. Paghanalom ma Adonai, pagomos, jala patugo ham, jala paghanalom Adonai.